Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «АргӀанара эздел» яха программа. Тахан вай хьоадергда кагийча наьха гӀулакхах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Часыгов Илез. Марша воагӀалва, Илез. Маршал да шоана. Даьла раьза хилва, Дала сий долда хьа, Адам, иштта вай вӀашагӀдеттара. Даьла раьза хилва хьона укхаза дакъа лаца хьавара, Илез. Илез, массаза вайна боккхагӀчаргара хьахезаш да-кх, халкъа кица да-кх из, дешара заман тур аьле оал вай, дешара заман къулб аьле оал. ТӀаккха хьехархоша массаза шо дийша хуле, тӀехьленна хургда шоана, шо дийша хуле, шоай къаманна а, шоай тайпанна а, шоай цӀенна а накъадаргда шо, тха хана, тхо зӀамига долча хана деша аьттув хиннабац, таро а хиннаяц, цхьацца халонаш ма хиннай вай къаманга, вайна ма харра. ТӀаккха бусалба динга долча из Ӏилма Ӏомадар, Ӏилма наькъа тӀа валар, ше Ӏомадаь долаш дола хӀама нахага дӀакхайкадар, из дӀадоаржадар, цу хьакъехьа фу йоах Дала, вай пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна? Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара. Дика хаттар да, Адам, Даьла раьза хилва вайна, Дала ший сий долда вай. Иштта пайхамара тӀехьа салават даларца дӀадоладергба-кх вай болх. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АллахӀа ший духьа долда вай вӀашагӀкхетар, Адам, тахан, амин, дунен, кхоана къематденна. АллахӀа Ӏилмангахьа, дикача хӀамангахьа совдоахалда вай. Дала кхетам лолба вайна. Нийса хӀама кхетаде, нийсача хӀаман тӀехьа дӀагӀо. АллахӀа вайга пайхамар вайтав-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам. Эггара нийсагӀа йолаш йола, эггара хозагӀа долаш дола гӀулакх а денна, тахан цун оамалах тара хила дезаш, цунна пример а да-кх вай, пример для подражания йолаш, тахан эрсий меттала аьлча, иштта Дала вайтав-кх вайна сий долаш волаш вола Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай болх мишта ба аьлча, пайхамара йоах вайга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «طلب العلم الفريضة على كل مسلم ومسلمة». Из фу яхилга да аьлча, Ӏилма Ӏомадар фарз да шоана, йоах, хӀара кхалсага, хӀара маӀа сага. Цу юкъера маӀа саг аьнна араваьккха вац. МаӀа сага из Ӏомадича кхоачаш болаш да из. Цига кхалсага Ӏомадар, маӀа сага Ӏомадар Ӏилма фарз да, йоах вайга. ТӀаккха вай из Ӏилма Ӏомадеш хуле, из Ӏилманца пайда беш хуле, АллахӀа из нийсача хӀаман тӀехьа хьукам дергда вайна. ХӀана аьлча, тахан Къуръан а, пайхамара суннат а, Ӏалайхи ссалату вассалам, из сий долаш волаш вола пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгал ма даьккхадий, вай дикача хӀаман тӀехьа амар де дезаш хилар, воча хӀаман тӀехьа нахьи де дезаш хилар. Из фу яхилга да аьлча, дика хӀама дӀакхайкаде йоах вайга АллахӀа. Дика хӀама бусалба наха юкъе доаржаде йоах вайга. Амар деш хила йоах вайга. Воча хӀамана саг юхатохаш хила йоах вайга. Хьай низ дӀакхоачача тайпара. Дешаца техе, кулгаца техе. Эггара кӀезигагӀа дар имани дакъа дег чура халахетий дӀагӀо йоах. Из во хӀама деш воаллаш из вале. ТӀаккха вай хьукам, вай болх мишта ба аьнначул тӀехьагӀа бусалба наьха сий, бусалба наьха гӀулакх дуненна, къематденна лорадар да. Вай бусалба наьха гӀулакх лорадеш ца хуле, вай бусалба наьха сий лорадеш ца хуле, вай сий лорадайта дац АллахӀа. ХӀана аьлча, бекхам боацаш, чӀир доацаш хӀама дац укх лаьтта мукъа. ЧӀир хӀаранчунга кхоачаргйолаш. Хана йоахал хӀаьта. Да, да. Дала ший дикача хӀаман тӀехьа АллахӀа из бекхам болба вайна. Дала вай вахар, вай леладар, вай наьха сийнаш лорадечарех долда вай. ХӀана аьлча, тахан ер дуне Ӏа доаккхаш долаш доаца, Ӏа бусалба наха пайдане волаш, бусалба наьха хьашт кхоачашдеш волаш Ӏа из доаккхаш деце, цхьаккха тайпара дац хьа вахар а, лелар а. Зехьа йоаеш ха хул-кх цох, Илез? Иштта оттадаьд да цун хьукам Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, эггара чӀоагӀа дика вар, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наха накъавоалаш вар ва шоана. ТӀаккха вай гӀулакх малагӀа дар да, наха накъадоалаш хила деза вай. Бусалба наха накъадоалаш хила деза вай. «Я заслужил, я сделал» яхаш долаш да, эрсий меттала оалаш хӀама да-кх. Аз, со яхаш долаш да-кх, из курал оал-кх цох. Из курал жожагӀатен цӀер чу эггара воча моттиге нийслургйолаш я, бӀехача моттиге нийслургйолаш я. Цудухьа из курал йоалаш волаш вола саг, цудухьа йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة», ялсмале гӀоргва-м вац, йоах, мискъал заррат миссел ший дег чу курал хинна волаш вола саг. Из ялсмален чу дӀачувала йиш йолаш вац, хӀана аьлча курал АллахӀа из гаьна яьккха хӀама я. Иблис ший кура хилар бахьан долаш я Адам тахан. Вайна ха ма хой, аз цунна сужуд дергдац аьннад цо Адам пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из лаьттах кхелла ва аьннад цо, цӀерах кхелла да аьннад. Из цо курал яр бахьан долаш АллахӀа шийга даьккхад. Вай дег чура из ирал дӀаяккха, яьккха ца Ӏаш, вай вӀаший кӀаьда хуларе, АллахӀа из дуненна, къематденна совдоахаргдар вай дикача хӀаман тӀа. ТӀаккха Ӏилма Ӏомаде хьо воаллаш хилча, ший условеш хул-кх цун, хилац. Сол Ӏехеташ хила мегаргвац саг, Ӏилма Ӏомаде воаллаш волаш вола саг хӀанз. Ӏилма Ӏомаде хьо дӀаотташ волаш вола саг эхь хеташ хила мегаргвац, и кура хила мегаргвац. Кура волаш вола саг мишта хул, хӀама дӀахатта эхь хеташ, иштта цхьа хулий, шийна аз мишта лакха ховш ховш санна хеташ. Аз мишта хатт хӀанз укхунга хӀама яхаш санна, иштта дег чу уйла, нигат йолаш хул. А эхь хеташ волаш вола саг, ший эхь хетар бахьан долаш, иштта юхавозалуш хул из. Цудухьа Ӏилмангахьа, Ӏилма Ӏомаде водаш волаш вола саг, хӀама дӀахаттаргахьа сутара хила веза, дий, иштта знанеш, дий, иштта хьае еш хила веза цо. ХӀана аьлча из, Пайхамара из йоах, صلى الله عليه وسلم: «العلم بين الاثنين», йоах, Ӏилма шин сага юкъе да из, яхаш да из. ДӀахоаттачунеи, дӀахетташ вар хьо ва, из хьахьехачунеи. То есть Ӏомадеш болаш бар ши саг ва. Цудухьа иштта Ӏилма дӀай-хьай дага долаш ца хуле, пайда кӀезига хургба цунгахь. Сага шийна ховр, шийна ма дий, из сага дӀадоаккхалда мичад, шийна хой а, шийла лоха ховш ва аьнна цунна саг хете, цу мо сагаца дагавалар, хӀама хаттар, из дика лаьрхӀа да-кх тӀаккха. Делахь из, веза сий долаш волаш вола Элча ва-кх вай, عليه الصلاة والسلام, вай ма аллара, цунна тара хила деза-кх, дезаций. Шийна ховш яхьа ший асхьабашка хоатташ хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иззал веза ваь волаш волаш вола Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Дала Жабраил малайк оттадаь. Тахан динца хӀама долаш да хилча, цунца хьалхадоаккхийташ, иштта белгалволаш волаш вола вай Пайхамар, шийна хӀамана къайле ховш яхьа, Дала ший хайта йолаш йолаш, шийна къайленаш ховш яхьа, ший асхьабашца дагавоалаш хиннав из. ТӀаккха вайна цунгара пример хьаийцачул тӀехьагӀа кхоачам ба аьнна хет сона. ХӀана аьлча, Пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, кӀезига ховш болаш бола нахаца дагавоалаш хиларца доккха дика кхоачаш хиннад царга, хӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийна ховш дар дӀаоалаш хиннад, цар шайна ховр хьаоалаш хиннад. Цох хьахул из Ӏилма, цох хьахул из дагавалар, цох хьахул из лерхӀам, цох хьахул из дика хӀама. Дина чӀоагӀале хьахул цох, вошал хьахул цох. Иштта хиннаб-кх уж пайхамараш а, пайхамара асхьабаш а, Даьла раьза хилва царна, Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара. Илез, вай къаман Ӏадат ма дий, воккха вола саг Ӏохайна вагӀаш хилча, цун ура латташ, цун гӀулакх деш, наькъа тӀа кхийттачул тӀехьагӀа, хӀаьта а из вугвеш дӀавугаш, цун бе йоаллаш йола еза хӀама яле нагахьа санна, из дӀахьош, хӀанз вай зӀамига долча хана денз вайна дагадоагӀаш да-кх из. ТӀаккха хӀара ноахала хетта, кӀезига зама хувцаяларца, кӀезига ха дӀаяхарца, хӀаман эшам хиннаш санна хет. Хьалха хиннача тайпара из доацаш санна хет. ХӀаьта а вай фуннагӀа дийцача, тахан моллагӀа цхьа хӀама нийсделча, вай къаман кегий нах хоза гӀулакх долаш болга, бӀаргагуш хул вайна, хилаций. ХӀаьта да цхьа ирча хӀама, харца хӀама зувш оамал я адамий наьха. Духхьал хьо кӀийлен хайна Ӏохайча-м корадоагӀаргда ма дий хьона. ХӀанз хьога хаьттача, таханарча дийнахьа вай кегийча наьха, цар гӀулакх малагӀча мехе оттадар? Даьла раьза хилва, Адам, хоза гӀулакх да, тахан кегий нах да-кх вай. Дала ше веза ваь вайта волаш вола Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, из хоза гӀулакх дувцаш, дукха къамаьлаш доагӀа цох. ТӀаккха вайга йоах: «حسن الخلق نصف الدين», йоах вайга. Эхь-эздел гӀулакх ах дин да шоана, йоах. Из эздел керте оттадаьд из дино. ТӀаккха вай овлияаша дийца долаш дола къамаьлаш хеза ма дий вай, Даьла раьза хилва царна. Из хоза гӀулакх керте оттадеш хиннад цар масса долаш долаш дола моттиге. ХӀана аьлча, хоза гӀулакх деце, пример хилац хьо. Хьай оамалца, хьай гӀулакхаца наха дикадар дӀадоалаш вац хьо. Ӏилма-м долаш иблиса да деций. Ӏилма-м иблиса ва Ӏомадаьд дуккха шерашка. Даьла ше наӀалт хилда цунна. Дала гаьна доаккхалда из вайх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Цудухьа вай тахан оттадеш долаш дола хӀама керте хила деза. Из хоза гӀулакх кӀезига юхатетташ санна хет сона хӀанз латташ йолча ханагахь. ТӀаккха ер прогресс яхаш йола хӀама йодаш ма йий ер. Из вай юхатетташ йолаш дац хоза гӀулакх. Вай цунгахьа, из хоза гӀулакх леладаргахьа, из хоза гӀулакх оттадаргахьа, масса а хана латта дезаш вай да. Вай къам кхыча къамашта юкъе иштта белгала хиннад вай хоза гӀулакх леладаргахьа, эздий хиларгахьа, сий долаш хиларгахьа. Из вай дика къонахий да аьнна дац, из бусалба дин хилар бахьанца да из. Вай иман дилар, вайгахь из иман дилла долаш дола гӀулакхаш а дукха хана денз царна хьачудаьннаш санна хет сона хӀанз тахан. Вай леладеш долаш дола гӀирса, вай леладеш долаш дола оамал, хӀанз хьалхарча замангахь оалаш дар-кх, дов даьнна бохкаш болаш бола наха юкъе кхалсаго шийна тӀера керттадар хӀама яьккхачул тӀехьагӀа дов дӀакъоастар. Из да пайхамара замангахь денз царна хьадоагӀаш, пайхамара асхьабагаргахь денз царна хьадоагӀаш долаш да къамаьлах къамаьл да из. ХӀана аьлча цу кхалсага керттатар чӀоагӀа дий, сий деш хиннацар. Из тӀом соцабар яхаш долаш да хӀама чӀоагӀа хӀама да из, деций, тахан дов даьнна тайпаш вӀаший лоташ, вӀаший шоайла цӀий мохк дергдолаш, са дӀагӀоргдолаш, са къайлагӀоргдолаш йола моттиг я-кх из. Цу моттиге цу кхалсаго ший керттатар цо касинга Ӏодаьккхачул тӀехьагӀа цу моттиге соцар йоах из. Эздийча наьха гӀулакх хиннад из, сий долча наьха гӀулакх хиннад из. Цу кхалсагаца царна цар болаш бола лерхӀам мел миссел хиннаб бӀаргагу вайна. Тахан из лерхӀам лорабе беза вай. Тахан бусалба наьха сий лораде деза вай. Мишта оалаш да, цхьа дош да-кх оалаш. МаӀа саг талхачул тӀехьагӀа маӀа саг-м талхавар аьле оалий, кхалсаг талхачул тӀехьагӀа деррига къам талха да аьле. Цудухьа из кхалсаг университет я-кх из бокъонца. Цо хьалкхедаьд-кх вай. Масса хана хьоаду-кх вай из, вай вӀашагӀ мел кхетад. Кхалнах чӀоагӀа сий долаш ба уж. ХӀана аьлча пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нана кхозза хьоаяьй, кхозза белгалъяьккхай цо. Эггара хьо дика хила везаш йола саг я хьона из. ВиълагӀа хьоаваьр да ва. Из даи нанеи мел миссел керте латташ ба, мел миссел царна лерхӀам бе беза, мел миссел царца хоза гӀулакх леладе деза, хьабӀаргагу-кх вайна цхьа хьадисагахь пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из хӀама хьаэцар, дӀаяхьар вайнаьха гӀулакхагахь, тахан гӀалгӀай гӀулакхагахь геттара чӀоагӀа хила деза из. ХӀана аьлча вай бусалба нах да, бусалба нах масса хана керте хила беза, наха тӀехьа пример болаш. Наха тӀехьа дӀаэттачул тӀехьагӀа, Даьллахь, визза бусалба саг ва-кх ер аргдолаш. Мичча моттиге хьо кхаьча вале, кераста наха юкъе хьо вале, бусалба наха юкъе хьо вале, бе дац, хьайна Дала денна долаш дола бусалба дин дӀалеладе деза. ТӀаккха вай цхьа иштта боккхийча нахаца царна лерхӀаме хилари, зӀамагӀчарца царна къахетаме хилари дӀадоаккхий, вай хӀама чӀоагӀа лохлаттаргда. Из кертегӀдар, эггара кертегӀдар, цу воккхача сага гӀулакх мишта де деза хар, цу воккхача сагаца царна йистхила мишта хила веза хар, из белгалдаккха дезаш вар даи нанеи ва. ЦӀагӀара хьадоагӀаш ма дий вай хӀара хӀама, деций? ТӀаккха вай тахан лорадеш долаш дола гӀулакх, вай тахан леладеш долаш дола хӀама, вай бусалба динца царна оттадаь, вайнаьха Ӏадат, бусалба дина тоам беш долаш дола, бусалба дино яхача тайпара дӀахьо дезаш долаш дола Ӏадат дий, бусалба дино яхача тайпара из Ӏадат отташ деций, пайда мичад из, керте латташ мичад из. Вай 99% а да из, вай мел хиннаш долаш дола Ӏадаташ бусалба дина тоам беш хиннад. ХӀана аьлча, эздий хиннад вай мел долаш дола гӀулакх. Саг лоархӀам бар, саг сий дар, цул хозагӀа кхы фу хургда? Сий долчо мара сий долчунна сий дергдац аьнна оалаш хӀама да-кх вай, деций? А сий долаш вар, эггара кертегӀа вар, эггара дикагӀа вар вай пайхамар хиннав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала сий долда хьона аьле оалий вай? Кхы йоккхагӀа йолаш йола честь хургьяц Дала сий дарал. Боккхийча наха оалаш ладийгӀа ва со, Даьла раьза хилва хьона, Дала сий долда хьона аьле. ЧӀоагӀа хӀама да из. ЧӀоагӀа ловца ба. Ба. ЧӀоагӀа Даьлагара доагӀаш долаш дола дуӀа да из. Дала цу дуӀа кӀал хилда вай дунен, къематденна масса хана. Вай Дала уж боккхий нах хоза гӀулакх белгалдаккха Дала эшам болба вайна юкъе. Кегий нах Ӏаламате хӀанз сога хаьттачул тӀехьагӀа дика ба вай. ВаллахӀи, ба-кх кегий нах мехкарий чӀоагӀа дика ба вай. ХӀаьта а тахан вай е дин юхатетте, вай хӀама лоххургдолга белгалдаккха безам бар са. Вай сий укх дина тӀа латташ да. АллахӀа ше укх вай дина новкъостий, гӀончий хинначарех долда вай дунен а, къематден а. АллахӀа из дин бахьанца ялсмален чу вӀашагӀтохалда вай, вай пайхамарца цхьана, Ӏалайхи ссалату вассалам. Илез, да-нана ма дий, дезалхо хьакхевар, цун даа лоаттадар, мала лоаттадар. Из нийсача наькъа тӀа ваьнна, тийша а волаш, наха юкъе лоархӀаме волаш хьакхийча, эггара хьалха цо дика шийна ду цо, цул тӀехьагӀа ший даьна-нанна, цӀагӀарча наха ду цо. ХӀаьта из гӀалат ваьнна, цхьа харцахьа дола хӀама цо дича, эггара хьалха цун даьга, даьна-нанна бехк бул нах, царгара хоатта хоатт из. Илез, хӀанз бусалба динга долча, цу даьнеи нанеи, цу дезала юкъера юкъ, из мишта хила деза, из хьехам бар мишта хила деза, царца къамаьл дар, царна ца ховш дола хӀама хьалхадаккхар, нагахьа санна човха бе безе, човха бар, уж хӀамаш белгалдаьха дий вай бусалба динца. Даьла раьза хилва, Адам, тахан вайна доагӀаш долаш дола, вайна тахан пайдане хургдолаш дола хаттар дӀалуш дар. Цу хаттара хӀанз сай Дала беннаш болаш бола кхетамца, аз кхетадеча тайпара жоп лургда аз, бусалба дино яхар белгалдоаккхаргда вай. Бусалба дино цу дезалхочунца йолаш йола, цу дезалхочунца беш болаш бола болх чӀоагӀа лерхӀаме ба йоах. Из еттаре, Ӏеттаре яхаш долаш дола хӀама да-кх вай наха цхьа белгалдаьккха, цхьа вайна Ӏадижа доагӀаш. Човхавар, я? Човхавар. Из човхавар ший боарамца хила дезаш да. А вай хьалха белгалдаьккхар кхы дикача хӀаман тӀа амар дар, во хӀама ма де аьнна, нахьи дар, ма де аьлар из. ТӀаккха цу дезалхочунца болаш бола лерхӀам, тахан къамаьл дувца деза цунца. Эггара керттера дар къамаьл дувцар да. Из бер вай зӀамига да аьле дут, из къамаьл ца дувцаш, шу даьнна дале, ши шу даьнна дале. Из наьна кийрагахьа доаллача хана кхыбеттале, хӀама хозаш да йоах из бер. Тахан боккхий Ӏаламнах ба уж яхар. Тахан учёныйш а да-кх вай царех. Иштта 40 ди, 40 бийса даьнначул тӀехьагӀа, иштта пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, наьна кийрагахьа хьахул из, иштта ший-ший степени развития я-кх цун, 120 дней. 120 ди да-кх из, дий? 120 дней даьнначул тӀехьагӀа Дала малейк дайти, са чудосс йоах дегӀагахьа. ТӀаккха цигача цун белгалдоаккх йоах, цун хургйолаш йола Ӏамал белгалйоаккх йоах, цун рузкъа белгалдоаккх йоах. Иштта даькъала хургва из, даькъаза хургва из белгалдоаккх йоах. Иштта диъ хӀаманца цун Ӏоажал белгалйоаккх йоах, мишта хургда. Цун иштта белгалдоаккхаш долаш да: «بكتب رزقه وعمله وأجله أو شقي أو سعيد», аьнна цигача. Из рузкъа дӀаязду цун аьннад, даькъала хургва из, даькъаза хургва из дӀаязду цун аьннад. Иштта Ӏоажал дӀаязду цун аьннад. Даькъала валар, даькъаза валар, рузкъа, деррига из хӀама дӀаяздаь, из белгалдаьккхачул тӀехьагӀа уже малхбоал из аьннад. Из малхваьнначул тӀехьагӀа цу бераца беш болаш бола болх геттара керте хила беза, геттара цхьа иштта сийлане хила беза из. Уйла еш, дийшача нахаца дагавоалаш, мишта, фу дича бакъда, хӀара цун ди мел доаллача хана, а да-кх вай даже. ХӀара шу мел доаллача хана. Иштта къамаьл дувцаш хьажал, ер харца да хьона, ер дика да хьона, ер могадаь да хьона, ер харца да. Ловза веза цунца, Ӏоха веза цунца, дӀавада веза цунца, хьавада веза цунца, хьай зӀамига хила веза цунца, цхьацца йолаш йола моттиг. Из лерхӀам яхаш долаш дола хӀама, оалаш вай хӀама дар-кх, наьна шужаца доагӀаш да из аьле. Иштта белгалдоаккхаш дар-кх из вай боккхийча наха. ЧӀоагӀа керте долаш дола маӀан да из. Из малхваьннача дийнахьа денз цунна из лерхӀам дӀахьокха беза. Тахан да-нана шоайла башаш ца хуле, царна юкъе иштта лерхӀаме доацаш долаш дола къамаьлаш а хуле, уж бераш, цхьа иштта зашуганный хургда, да-кх вай цох, цхьа иштта эрсий меттала аьлча. Нийса кхер хургдац цар, нийса кхетам хургбац цар. Цу дас леладеш долаш дола хӀама хьаийца-ийца, кхоана цо саг йоалаяь, 20 шу дӀа ма доалий цох, 25 шу дӀадоал, саг йоалае езаш йолаш йола ха хьаотт, маьре яха езаш йолаш йола ха хьаотт кхалсага. Цу кхалсаго леладеш долаш дола хӀама йиӀиг цар яле, цу йиӀиго хьаэцаргда. Нанас лелабаь болаш бола болх цу йиӀигас хьабергба. МаӀа саго лелабаь болаш бола болх воча оагӀорахьа ший цӀагӀарча нахаца хинна вале, воча оагӀорахьа цу маӀа дезалхочо хьаэцаргба. ХӀана аьлча, зӀамига волча хана керта Ӏочудаха долаш дола хӀама мишта да из тахан, бокъонца цхьа иштта кхера тӀа даь йоазув санна да из. ЧӀоагӀденна дӀаотташ да из. Оамал я из уже. Вай ма оалий, иштта тахан ай кхетаргва из воккха хилча аьле. Мишта кхет из, Ӏа дӀахьийха ца хилча, Ӏа хоза гӀулакх цунна белгалдаьккха ца хилча, Ӏа пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, никъ белгал цунна баьккха ца хилча, Ӏа ламаз де мишта деза Ӏомаваь ца хилча. Хьо ва из нийсача наькъа тӀа ваккхаш вар. Дезалхо бусалба волаш воалл йоах укх лаьттан букъа тӀа. ХӀара дезалхо. Из кераста дина тӀа а, бусалба дина тӀа а берза беш бар да-нана ба йоах. Цудухьа вай тахан керте хила дезар-кх из, именно хьалкхувш йоагӀаш йола поколени нийсача хӀаман тӀа дӀаоттар. АллахӀа ший кхетаме болаш, бусалба дина тӀа латташ, уж кхебе а, Дала низ лулба вайна. Дала хьалкхувл вай уж. Иштта цхьа, иштта нийсача хӀаман тӀа латта-латташ Дала уж хьалкхебе а, иштта царна бала безача тайпара хьехам дӀабала а Дала низ лулба вайна. ХӀана аьлча, тахан вайна ха ма хой, из дезалхо яхаш дар чӀоагӀа боча ва из. Цунна маьже лаза ца яьлча, хьай маьже лаза яьлча тӀакӀалаш хул хьа. Цунна тахан хӀама Цунна хӀама ца хилийта, хьай лергволаш гӀулакх иштта оттаргда-кх вай из. Из, хӀана аьлча, Дала иштта оттадаьд из. Тахан дунен а, кхоана къематден а вайна ха дезаш долаш дола хӀама фуд? Вай хьалкхеяь йолаш йола, дӀаоттаяь йолаш йола, тӀехьенга хьежжа хургда вай дӀадодаш долаш дола гӀулакх. Дала ший дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вайна, Даьла раьза хилва. Илез, вай программа йилла чакхъяла гарга хай, хьона укхаза хьавара, иштта хоза къамаьл дара, Даьла раьза хилва. Аьттув хилба вай массаза дикача хӀаман тӀа. АллахӀ ший раьза хилва адам хьона, Дала ший Ӏилмангахьа, кхетамгахьа совдоахалда вай, Дала беркате тӀехье. АллахӀа из хьалкхийдолда вай тахан дунен, кхоана къематден а вай дог гӀоздоаккхаргдолаш. АллахӀа из, оаш дикача хӀаман тӀа амар мел деча хана, воча хӀаман тӀа нахьи мел деча хана дика хӀама дӀагӀоргда шоана юкъе, йоах. Дала из амар де, Дала кхетам лолба вайна. Дала из воча хӀаман тӀа нахьи де, во хӀама ма де ала, Дала ший кхетам лолба вайна. Дала хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Даьла раьза хилва хьона, адам. والحمد لله رب العالمين. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.